kurina thakile bi apni najani na thakibo pare. Aro apni la mobile hang kurina thakisile toh apni kun ke kotha kuri ase, ki kuri ase, etu khan sob manu khan huni thakibo aro record bi kuri thakibo. Aro apni la security pura luki na thakibo. Toh aji la video te etu kinika check kuribo aro etu para kinika bachi na thakibo aro etu kinika deactivate kuribo etu la dikha bole ase. Aro apni khan moi la channel te notun ase koile subscribe kurina rakhibi aro bell icon tu bi press kurina all te hali dibi, nahole moi enika la just video hala time te apni ke first punji jabo. Kile koile etu la channel te moi technical aro health la videos khan ani thakibo aro enika la videos khan apni ke ketiaba kam ahibo pare. Toh moi etia mobile la screen para dikha bole ase, toh apni khan video skip nokuri kena sai thakibi. Sabse pehla dial pad te jai kena check kuri sabo. Yate click kurile sob para niche left phale three line dikhi ase, etu yate click kuri dibo. Yate khuli na ahi jabo block list aro setting, toh setting te click kuri dibo. Aro call forwarding setting yate click kuri dibo. Yate moi duita sim use kuri ase, ekta tu Jio aro ekta Airtel use kuri ase. Toh Jio wala check kuri sabo sabse pehla. Aro yate voice aro video ahi ase, toh yate voice te click kuri dibo. Yate olop time lagibo. Yate always forward etu bi off ase, when busy etu bi off ase, when unanswered etu bi off ase, when unreachable etu bi disabled ase. Toh sob thik ase, toh yate para back kurina Airtel wala check kuri sabo. Yate Airtel te click kuri dibo. Reading loi ase. Aro always forward etu off hi ase. Iska matlab moi la mobile etia tak hack kurina nai. Aro sob para niche te when unreachable etu la jaga te forwarding tu koina number ekta dikhi ase. Etu tu hoile Airtel company la ase, toh etu ke eku nokurina chari dibi. Hoile bi always forward te kunba la number thakise koile etu tu hoile apni la mobile hack kurina ase koina jani lobi. Aro etu number kun para cholai thakibo, tai para apni kun ke kotha kuri ase, ki la kotha kuri ase, etu khan sob huni thakibo. Toh apni ke kunba la number always forward etu la jaga te paise koile, always forward yate click kuri dile, yate enika khuli na ahi jabo aro turn off te click kuri dibi, enika hoile off hoi jabo, deactivate hoi jabo. Etu piche toh apni kun ke kotha kurile bi, ki la kotha kurile bi, apni la mobile hack kuri dia manu para eku huni bole naparibo. Aro etu para bi asan tarika duita tinta dikhai dibo, toh apni khan video skip nokurina sai thakibi. Toh yate para back kurina jabo, etu piche te dial kuri dibo, ##002#. Etu Airtel la ase, Airtel wala ke click kuri dibo. Toh yate call forwarding erase successful koina dikhai ase. Etu bi dusra manu khan ke call jai thaka sob deactivate kuri dise. Kile koile apni para call kura, apni ke call aha etu khan sob apni la mobile hack kuri dia tai ke bi call ahi thaka deactivate kuri dia la ase. Aro galti para kunba jaga te toh phasi na ase na, etu kinika check kuribo koile *#61#, etu bi Airtel la ase, toh Airtel te dial kuri dibo. Toh yate dikhai ase voice data etu khan sob not forwarded te ase. Etu tu hoile apni la mobile kot jaga te bi hack kurina nai koina dikhai ase. Aro Jio sim la bi kinika kuribo, etu bi asan tarika dikhai dibo. Etu bi *402 Jio sim la ase, toh Jio te dial kuri dibo. आपके नंबर के लिए बिना शर्त call forwarding निष्क्रिय कर दिया गया है। Unconditional call forwarding has been deactivated on your number. Etu number te call kurile deactivate kuri dibo, aro ekta number te call kuri na duita jaga para deactivate kuribole dibo. *413, etu bi Jio la ase, toh Jio te dial kuri dibo. आपके नंबर पर call forwarding निष्क्रिय कर दिया गया है। Call forwarding has been deactivated on your number. Toh etia apni khan sob para huni loise, Jio la sim hack kurina thakisile, toh kinika deactivate kuribo, etu bi asan tarika para dikhai dise. Kile koile kunba manu apni la piche kura manu khan bi thakibo pare. Apni kun ke kotha kuri ase, ki la kotha pati ase, etu la khobor lobo mon ja para kunba para apni la mobile hack kurina bi rakhibo pare. Etu para enika la chis para bachi na thakibo nimite moi etia koa nishina time time te check kuri thakile enika la chis sob para bachi kena thakibo paribo. Toh aji la video bhal lagise toh like, share kuri dibi aro napahori na subscribe kuri dibi koa la etu bi janai di ase.